Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Pininili nali tumhana paklang ponji laki nali tum hem tot loan pen State Bank of India long ko sonsi nali tum mobile number ka change mapu lasi nili nali tum hanke chemi ke jura nang pat nang than pan po lasi nili laso video paklang ke adha ka tum laso video paklang tha pu bang do lasi nili laso ajoine si nili non paklang la pen nali tum jong si copy man nang paklang nang ji pu jong si kinang sar hormu do polote nili phan comment na pig non nili laso video bunai ji phanang bor ipon ikpo thek an ke thek thedet bang ke thek thedet polo nasi nang tum nili video la non paklang pon ji bang ke check meng ju nang lang du non laron te nang tum ang ton ben chini et pon nang tum ko son se nang tum hem tot lon ben mobile number che change ma pu lasi ang ton ben nang lang du non to tang te padar de pinpen video le cheng thuna cheng si le ke ili tum kadok ka ve da chini lo ili tum benglong dam lo polote la ke भारत दामलांग ला भारत चो तकली अपोर्ड दामलांग ला पेन हो dak munit ka chingkin si ani si mate 3-4 hours ki lemde de tihal dak ke dudam si lasi nana tum hem pen malle che patang den no nana tum che pasung se pin la pen nili ka kita nana tum ana paklang ke lake nana tum tangka dam oji hor musi nili nana tum tangka na padam de pin pen nang than pon ake joy pen nili tin nang tum hana pat nang than pon lasi nang tum che pasung se pin pen tang hon pen hola subscribe bang ber ik denon nali tum tangka ke pinang nelar ke subscribe la pen asa video pajut thornon la hen lo nali tum tangka ke pinang nelar ke pura nali tum kama tha pen hola subscribe la pen video bang un share non la hen lo nili ningkang sam nai pu alam nangli tum jong si nanne dukanong la son registered mobile number ka kelar do polote nangli tum hala dak ke tangka pinang kokpo bons da nili nali tum han joy ki pen ai paklang pi pon pot nili phanang kang hon pen dak subscribe la pen video bang share tha la pen un an ke kadok ka veda thek enang ji lasi nangli tum ta un an pen lang ignon ke cheng si nangli tum la State Bank of India mobile number change ji polote la ke 3 process do first process bang nangli tum branch visit laben siksa ko polo lapen second process bang nangli tum ATM long dam pola ATM long pen si hol dak claim po lapen third process bang nangli tum hem la mobile long pen si tang dat po lasi nangli tum kolo bang si nai ma pininili nani tum hana paklang ponji lagi nangli tum koson si mobile pen claim da ji ma po labang si niling paklang ponji lasi nanan tu non kicheng si lagi nangli tum la smartphone long danam po lapen chrome long click dena chrome long click that pen nangli tum la dak online SBI pu search non lapen da online SBI pulong click pin non click that pen la first interface nangli tum eklang do ji retail online SBI pu labang si click na po la click that pen nangli tum la continue to log in pulong dolo lapen dak nangli username pen password chipinang lo po nangli internet banking a username and password chipinang po lapen nangli tum jong si internet banking username and password chichini ne ponte nili phamu ko comment na pinun thunon chini ne polote labang ko nili ko ilaphan ko si video nang silam pitu po non nili username ke type lok lo lapen that password type lo lapen that non enter the text as shown in the image pula da ka ber captcha code na video captcha la koson na N6E28 pu la son thonili type nang po lapen da log in pu nili click pit po yo log in pu click that pen son OTP vai mobile long alom sing hong chanang po malom so OTP bang po long alo nili at OTP bang alo OTP la han lo jo OTP ke la so OTP nili copy that po hodak type nang po total dak 8 digit do la 8 digit sit la dak fill up nang po la fill up that pen fill te non akimi interface long nili phan enter profile password pu nili profile password ta ku silam thunang lang nili profile password silam po non la dak profile password silam that pen dak confirm profile password pu click nang po nili la so password ka prek la so password silam that pen fill te hin question bunang pila da yo hin question bugen nang tum kolo bangle chong waite chong nang ning hang pen ajat ta me chong wai non la pen den nang tum answer che tok long la dak answer tok that pen fill te next wangon la place of birth pu dak type non nang date of birth kamina dukok po la pen dak submit den nang tum submit le te ki tang lo nili non la submit lo la dak next interface bang lo next interface bang that pen la dak my profile pulong dam po my profile pulong der lo te nang tum la dak ber sit heglong ji yo change mobile number through branch through ATM pu through ATM bang nili click lo dak through ATM pule nang tum click lo te ATM do nai lage nang tum through ATM pu click lo te la dak new mobile number pu nang tum mobile number sit tab nang po la pen retype mobile number pu pam thak tok son thora ber tok pinon la pen den nang tum la dak submit pinon la ki submit leke tangote successfully bu ponang tum han la successfully te nang tum
ATM ke mobile number ke change fit po jongsi nangli tum jongsi ATM machine long si change hai porte nangli tum puta me bonta nili pini nangli tum manang than ke lake nangli tum han joy ke aphan pu mobile number pen mangti nangli tum manang than lasila mobile number nangli tum change porte nangli tum ATM ke dovek nangji ke chengsi ke asi lahan lo pini ke lapon si kang tonlo do me thak me kardom